Dimapur District Auto Drivers Union pra ekta auto driver ke penalize kurishe aro auto fare overcharge kura nimite. Etu par union khan pra auto driver logo action lua tu first time ase kuishe. Public khan pra tai khan laga office te complain kuri kena janai dia tu. Ahibi ground report sabo reporter Adona logote. Muk pra kotha koa ekla nohoi kena action bi kuribo lage koina sob manu ahi thake. To aji ekta Dimapur District Auto Drivers Union pra tai khan laga ekta action, Hornbill TV pra Sunday rati ekta auto driver pra overcharge kura opor tai khan ke report kurise. To within 24 hours Dimapur District Auto Drivers Union pra tai khan laga member logo etu complain kuri dia opor te tai khan action loi na aji yate Hornbill TV hoile bi yate tai khan laga office te ase. To moikhan ke khobor kuri dise ki within 24 hours tai khan Dimapur District Auto Union, Driver Union khan hoile bi driver ke etu jani kena tai khan itya office te ani na ase. Aro tai khan age din te bi Hornbill TV ke tai khan ki ki public laga grievances thakise, tai khan etu address kuribo koi kena tai khan laga etu, tai khan etu koi dise. Etu nisna this time first time enika public complain laga kuri dia opor te Dimapur District Auto Drivers Union khan tai khan ekta bhal action loi kena etu public laga grievances bi tai khan buji di kena itya action lobole laga kotha koi ase. To first of all apni khan enika age din te apni koi dia nisna apni this time kam tu kuri dise. To apni khan itya overcharge kura la auto drivers ke kinika action lobole ase, etu moikhan ke olop koi dibi. Sabse pehla Isor ke thanks de ase aro namaste Dimapur. I'm so happy and I'm so glad to be the part of the Auto Union Dimapur. And then thank you so much for Hornbill TV for covering us and taking the initiative of this regarding the rate. Aro kun pra etu ki kurise aro Mr. Adonwa, thank you so much for your cooperation. Aro we will never forget, and then public also, I think public also is happy with you, and moreover with the union also happy with the Hornbill TV as well as you. See now, the happen is the etu happen kura tu Sunday rati thakise. It was around 6 o'clock what I heard from you, and then that was extremely overcharged by 50%. So it should not be done again. And within 24 hours, we have been caught this auto driver, and around 50 to 100 staff moikhan deploy kuri kena etu auto driver ke dhorise, etu malik kun ase pai jaise, aro aji moikhan tahan ke loi kena meeting kurise, and as well ami khan tai ke ki penalize kurise, penalize kuri dise. Moikhan ki penalize kuri dise koile, for 2 weeks tai gari cholabo naparibo. Tai la I card, uniform tu moikhan office te seize kurise. Aro tai ke tu 2 weeks gari cholabo nadibo. Aro in case second time etu happen kurise koile, tai tu in lifetime tai gari cholabo nadibo. Enka overcharge kura khan. So driver khan bishi aware kuribi. Ajikali tu public as well as media bi bishi fast ase Dimapur te aru Nagaland te. Etu karne driver khan apni khan uniform thakibi, I card thakibi, overcharge nakuribi. Aro public khan hoile bi bishi auto la piche te kuri ase. Kile mane ajikali tu sob jane ase, parts dam uthise de, gari la repairing dam uthise, aro food item bi bishi uthi kena ase. Etu karne public khan bi 10 taka, 20 taka karne morom pura etu tu extra hoile bi di di kena tahan ke bi khushi kuri dibi. Hoile bi koi nishina overcharge driver khan tu etu tu enka penalize kuri dibo. Hoile bi public khan morom kuri kena ajikali India te, moreover Nagaland te bishi saman dam uthi kena ase. Etu karne ami khan laga auto driver khan la grievances bi morom kurina sai dibi koina public khan ke bi etu request kura ase. Etu nishina report paise koile morom pura ami khan la head office te koi dibi. Aro misha mishi public khan bi bishi tate number Hornbill te display kuri kena ase. Misha mishi ni unnecessary tu call nakuri dibi, because we have other things to do also. Karne junun khan hi moikhan enka action lobo. Hoile bi kunba phaltu khan nakurile bi kure nishina, kurile bi nakure nishina, etu khan tu moikhan kitia bi etu ahile bi mon nakuribo. Hoile bi junun etu nishina khan tu ami khan tu strictly action lui thakibo koina in future te bi enka lui thakibo. Aro etu kura tu bishi bhal kotha ase. Etu tu ami khan la public karne ase, apni la chokra karne ase, apni la bhai bhoni karne ase, apni la khandan karne ase. Moreover, it is very good for the society what Hornbill has done. Thank you. Acha, to ekta question ine add kuri dibole la, saman khan laga dam bi uthi ase koi ase. To ine apni khan itu Regional Transport Office bi ase. To apni khan Auto Drivers Union khan hoile bi itu dam auto fare hoile bi itu milabole nohoile bi rate khan bi fix kuribole eku plan ase na nai to? See, from last year, we have been negotiating to the transport department as well as the administration khan ke bi moikhan request kuri ase, hoile bi napari kena ase. Itu auto la rate tu kuribole bishi tan ase. Bhal para bhabi kena, refer kuri kena, age piche sai kena nakurise koile, public la bi mon biya kuribole mon nai, driver la bi mon biya kuribole mon nai. Itu karne ami khan tu ekbar thoroughly study kuri kena kuri ase, itu tu hoi jabo. Bishi deri nahoi kena hoi jabole ase, itu karne public khan morom kuri kena olop patient kuri thakibi. Thik ase, to yate apni khan driver bi thaka nisna, tai ke bi ekta duita tai bi kotha kuribole mon ase na nai? Yaha pe aa jao. To itu rati te moi he thakise, to tai logote bi enika kuri kena tai khan ke report kuri dia piche te tai khan bi action etia 2 weeks nimite tai ke rukhai, rest kuribole dibole ase koise. To apni bi itu opor te ki koi dibole mon ase? Sir, मैं ये सर के, जो सर बोला, मेरा auto union है ना सर, मैं तो ऑटो ड्राइवर हूँ नागालैंड का, ये मेरा यूनियन है। ये सर जो कहेंगे वो हम करने के लिए तैयार हैं। मुझसे तो गलती हो गया सर ना, ये लाइफ में फर्स्ट बार दीमापुर में 5 साल, 6 साल से चला रहे हैं, फर्स्ट बार गलती हुआ सर, ऐसा गलती कभी नहीं होगा सर। लेकिन जो सर कहेंगे, जैसे कहेंगे वैसे करने के लिए रेडी हैं सर। दोबारा ऐसा गलती नहीं होगा। और मैं ऑटो ड्राइवर से विनती करता हूँ कि कोई भी ऑटो ड्राइवर हो, बिहारी हो या नागा हो या कोई भी हो, वो जितना ऑटो भाड़ा बनता है आपका, जितना फेयर बनता है, सब बस सेम ही लें, ज़्यादा लेने का कोशिश नहीं करें, नहीं तो कानून कार्रवाई किया जाएगा। Thank you sir. To thik ase, etia moikhan Dimapur District Auto Drivers Union logot bi president aro tai khan la members bi sob ase. Public laga grievances eneka overcharge laga bi etu tai khan laga office te anise koile action lobo koa nisna tai khan loi dise, aro driver bi tai etu galti hua laga tai bi etia aro duibar aro ena nakuribo koise. To bhal ekta khobor, union khan bi public ke support kuribole ase, aro drivers khan bi para tak public ke serve kuri kena ekjon ekjon ke modot kuribole aro kosis kuribo. Aro this time eneka overcharge kuri kena union khan pra bi action lua tu first time ase koise. To second time, third time eneka nahobo nimite public khan aro drivers khan hoile bi eki logo mon milai kena dam thik thik loi kena public khan ke bi serve kuri dibi, aro moikhan bi tai khan laga benefit, tai khan service lua la tu bhal pra chulai kena Dimapur hoile bi bhal ekta city banabole kosis kuribo. Aro etu opor ekta lost and found laga khobor moikhan jani dibole mon ase. Yate tai khan laga office te ahi na ekta saman paise koise. Etu most probably etu church laga hobo niki, ID card laga cover aro etu dali na ase apni khan dikha nisna. To jua kali Murgi party pra yate Commissioner Police laga office te aha time te etu auto 4 baji nisna te etu chari kena jaise koise. To rightful owner hoile bi apni khan etu jani thakise koile yate tai khan laga Dimapur District Auto Drivers Union laga office te ahi kena lobo paribo koina etu khobor tai khan aro janai di ase. To etu lost and found laga khobor ase. Hoile bi etu age te koa nisna etu overcharge laga kotha hoile bi apni khan etu apni khan ke janai dise. To public grievances khan bi tai khan address kuribole ready ase, aru public khan bi etu tai khan ke bi, auto drivers khan ke bi etu ekta support kuri kena ekjon ekjon logot toh eki bhal pra milibole kosis kuribo. Moi Adonai Harry with camera person Johnson for Hornbill TV, Dimapur.